Banxeemmohu rodiinke Habte Yaaqoobihu Wodiidi Afrika hedeweelcho xissonni lubbaminota fooliishshosi macciishshinoommo. Tenne fooliishshosi macciishshatenni ninkerano hedeweelcho coyeeti, diagarroyi coyeeti, dihendoyi coyeeti. Hedeweelcho kalaqantino gorto ikkitino daafira addinta wodaninke hiiqqamino, lowo geeshshaati mansoommohu. Rodiinke Habte Yaaqoobihu Sidaamu Miidiyi Neetworke kalanqi waro uurrinsha tini Sidaama riqibbe Sidaamu huuro ikkite uurritawo gede sharrammi waro umisi qeechano addinta jawaatu gari fule egennotennino irkise woxunnino hakkono roduuwi ledo gamba yite jawa kiironni kiirrayi woxe gamba assite babbaxxitinota tekinoloojete uduunnichono xaphi assite kaajjishshu gedensaanni Sidaamu Miidiyi Neetworke konne Itophiyu giddo xa kayi xa loosu aana noo garinni hanaffawo gedenna rumuxxitawo gede kalaqantawo gede jawaata sharro assiyo rodoonkeeti Habte Yaaqoobihu. Habte Yaaqoobihu Wodiidi Afrikira seeda yannaraati hee'rinota macciishshinoommo, baalunku anfoommohu Debuubi Afrikaho yaate. Hakko hee're wole looso umisiha loosira hee'renninni kayinni heeshshosi baala woyyeessate loosira hasiissawosire assira hasiissawosire egennosinni umisi looso umisi miinja lossira hasiissa heedheennanni kayinni Sidaamu Miidiyi Neetworke irkisatenni ninke koye Sidaama hee'ne Itophiyu giddo hee'ne loonseemmo loosi ledo halame isi hakko ninkera qiniiticho anga ikkeeti loosayi keeshshinohuna Sidaamu Miidiyi Neetworkeno techo iilliyo deerra iillawo gede qixxaawonke dagate maccara iillitawo gede assatenni jawaata looso loosayi keeshshiyo Habte Yaaqoobihu isi kaa'lo kulle gundayita di''ikkitino. Kuni beetti, kuni jawaatu wedellichi, kuni egennaami ninkera SMNra qiniiticho anga ikkinohu hedeweelcho xissonni fooliishshi'rita macciishshinummo yanna hananfe wodaninke lowotaati hiiqqaminohu. Wolqankeno ba'ino, mansoommo, wi'linoommo, hindiiddi'noommo, bayiru dadillino macciishshaminonke. Mayiraati bayiru dadilli macciishshaminonkehu? Habte Yaaqoobihu maatesi ha calla di''ikkino, annisi amasi ha calla di''ikkino, Sidaamu baalunkuho, Tophiyu baalunniho, baara wido hee're irkisayi keeshshiyo beettooti. Baara wido noo ilamanke ledo, wedelli ledo, jaallasi ledo halame jaware loosanni Sidaamaho keeshshiyo beettooti. Tenne callano di''ikkitino, umisi gaazeexenyu ogimma noosi beettooti, miidiyu ogimma noosi beettooti, tekinoloojete ogimma noosi beettooti. Qoleno Sidaamu dagara dagate qoosso agarsiisate Tophiyu giddo noo dagano kadantiyoti kadote giddo fula hasiissawo yitawo hedo amade sharramayi keeshshiyo beettootina xa iillinoommo qeellera nafa Sidaamu umisi mootimma adhe qoqqowu mootimma uurrisiri geeshsha dangummo sharro giddo seeda qeecha jawa qeecha fuliyo beettooti Habte Yaaqoobihu. Wolu roduuwi Ameerikaho heedhawori ledo, Debuubi Afrikaho noo roduuwi ledo, Awustreeliyaho heedhawo roduuwi ledo, Kanaadate heedhawo roduuwi ledo, Awuroppaho heedhawo roduuwi ledo mittee halame miidiyu ogeessa ikkasi ledo amadisiise jawa komunikeeshiine woyim jawa hasaawa assayi mannu gamba yaanno gede, mitto afoo coyi'rawo gede, sumuu yaanno gede, daganke lossaworichinna daganke su'ma seekkawori loosamawo gede jawaata sharro assayi keeshshiyo beettooti. Kunni kainohunni addinta mansoommo. Masillu yawu baalunkuho. Habte Yaaqoobihu di Debuubi Afrikaho hee'ro ikkinnina Sidaamu Miidiyi Neetworke loosaasinchooti yaateeti dandiinayihu. Barru baala xaandeemmo. Ani kowiichira tenne uurrinsha massagammora dawummo yanna kayise Habte Yaaqoobi ledo seeda yannaati hasaambeemmohu imeeletenni, silketenni, wole wole doogonni yannate tekinolooje injo kalaqqino garinni hasaambayi halamaanke darga baala hasaambanni gobbayidi miidi widoo higge sa'awo sokka heedhuro isi widoo qolle loosiisi'nayi Tophiyu deerrinni jajjabba qixxaawo heedhawo wotenna jajjabba. Ajanduwa ወይንም gobba gashshitiyo mangistete massagaano sayissa sokka heedhaa woyte, lawishshu gede xa dagate riqiwaano amaale mini gamba yaanno songo, federeeshinete amaale mini gamba yaanno songo, hattono xaphoomu ministerichi Itophiyunni Dokter Abiy Ahimedihu sayisa sokka gobbate deerri heedhaa woyte Habte Yaqoobihu ledo hasaambeennaati isi hakko hee're xaadisanna miidiya ko'o miidiya kunni miidii ledo abbe xaadisanna mommoddo nookkihaati sokka sayisayi keeshshiyonkehu, halamayi keeshshiyonke, tenne tequwaame lossara loosayi keeshshiyona. Tenne baala la'neemmo woyte Habte Yaqoobihu Sidaamu Miidiyi Neetworke loosaasinchooti, ogeessaho yineeti adhineemmona. Kunni kaehunni addinta wodana hiiqqitawo hiiqqawo dadilli macciishshameyonke. Addinta hexxo murreemmo deerra iillineeti hindiiddi'noommohu. Annisi amasi aleenniiti mansoommohu. Woleteemmero kuni beetti edderami woyte fiixisi mule hee'roommero yine halchinoommo. Roduuwisi mule hee'noommero, ninke baalunku mule hee'noommero yineemmoti lowo geeshsha dadillissiyonke. Reyo umise mitte dadilleeti. Mule mannu hooganna manni gobbara hee'ra, allaggicho gobbara hee'ra mitto dadilleeti. Kunni ledo amadisiinse la'neemmo woyte mitte hinge nafu xaandummokkinni, hasaambummokkinni, togo assewoe yee isi ku'likki, xisso ane rodoo'ya yinummosi ikkinni tennera fuleyoti lowo geeshsha gaabbissawote. Ikkollana kayinni Debuub Afrikaho heedhawo roduuwinke Sidaamu ilamano, Tophiyu ilamano, wole batinye kiiro afidhinori Debuub Afrikaho Piritooriyaho isi hee'rawo gobbaraati noohuna, kuni manni baalu mitteenni gamba yee halame hindiiddo fushshi're kai gedensaanni amaalame foonqe nookki gari Maganu fajjo ikkino daafira rodiinke ninkewi baxxiyo. Tini lowo geeshsha dadillenke xawisateeti Sidaamu Miidiyi Neetworke su'minni. Habte Yaaqoobihu halaalintanni xaano lende xawinseemmohu miidiyu ogeessaati, tekinoloojete ogeessaati, daga dagate xaadisawo beettooti, sharramaancho ejjeettooti, dagate qoossora sharramawo beettooti, hattono gaazeexenyaho. Kuni baalu mittee xaphi assine la'nanni woyte beetto koye jawaata beetto jawaata looso loosaha ikkasi ledo amadisiinseeti dadillu bayira ikke macciishshamiyonkehu. Sidaamu sharrorano aja ooso mitteenni halante afoo arrawo xaadde ejjeettote Sidaamu xa'mora sharrantuwaro gamu koye hee're sharramiyo gobbate giddoonni, insa kayinni wido heedhe sharrantiyo, ninke ejjeetto baara wido heedhena. Hattee baara wido heedhe sharrantu ejjeetto giddo Habte Yaaqoobi mitto ejjeetto miilankeeti. Kunni kaehunni jawa ayirrinyeeti noonkehu, jawa ayirrinyi noonke. Lubbote no yannara loosiyori shiima dikkino, dirisi shiima ikkara dandawo, jawa geercho di ikkino, beettoho, ajaho, mereerima beettooti. Kunni diri giddo kayinni loosiyori, daafuriyori Sidaamaho lowo geya galantayirenna hambayikkire dhaggete borreessame maareekkamawore eti loosiyohu Habtena. Addinta tenne qaange la'neemmoti loosisi disa'awo, baala duucha yannara qaangeemmo, duucha yannara albilicho ilama qaaggawosi, dihabbawosi. Kayinni isi gedeeha diafi'neemmo, ma assineemmo? Isi hakkiichinni baeyonketi ninkera Sidaamu Miidiyi Neetworke gede assine la'neemmo woyte lowo foonqe kalaqawo coyeeti. Hakko mare xa konne looso taashshaankehu dino. Qaaqquullisi agadhawo roore, galtesi agadhitawo roore, maatesi agadhitawo roore Sidaamu Miidiyi Neetworkeeti iso agadhitaasihu loosisi ledo amadisiinse la'nanni woytena addinta jawiidi hiiqqamanna jawiidi dadilli Sidaamu Miidiyi Neetworkeraati macciishshameyonkehu. Ge kayinni assinayiri dino. Maganu fajjooti, Maganu murooti, Maganu yeennanna Maganu afeenna ikkewore ikkewo daafira Maganu ledo giwama dihasiissawonkena. Konne ikkewo daafira Sidaamu Miidiyi Neetworke loosaasineno, maatesino, galtesi, oosichisi, roduuwu, annu, ama, baxillaasine, ledosi sharrantu ejjeetto, Debuub Afrikaho heedhawo ilamanke, isi jaalla baala, Itophiyu ilama ikkitewori baalunku kunninni jawaante, loosisinni jawaante, iso kayinni ayirrinyunni geegiissine ayirrado. Hindiiddonna ayirrado amanyoote wi'late amanyoote guxxa hasiissawo, caacce fula hasiissawonke yitawota calla sokka sayiseemmo. Goofimarcho Habte Yaaqoobihu hedeweelchooti goreyohu, hedeweelcho fooliishshi'riyo, hedeweelchooti baxxiyonkehu. Kunni kainohunni ninkerano wona yummonte gede wodaninke hiiqqameyo. Sidaamu Miidiyi Neetworke loosaasinera ninkera loosaasinchonkeeti, mulenke biiro e fulawo beetto otiineeti hendeemmohuna kunni gari wodaninke jawu gari hiiqqameyo. Ninkerano jaallasi ledo sharrantu ejjeettorano baara wido ledosi keeshshitu roduuwinkenna miillasirano loosu miillara Debuubi Afrikaho noorira babbaxxiteyo kalqete deerrinni heedhawo roduuwinkera galtesiranna oosichisira hattono ilte lossidhu annisinna amasira roduuwisira baxillaasinesira jaallasira Maganu shesho, Maganu jawaante oo'ne, Maganu jawaante oonke, Maganu shesho oonke, jawaanteemmo wodana Maganu oonke yaanni Sidaamu Miidiyi Neetworke su'minni addinta macciishshameyonkeha wodana hiiqqitawo dadillu sokka kawaanni qole sayisa hasi'reemmo.